Bo mesa manera djaweb shetor djanochi bati, bo sa caba ta ora pa ami cu bo paso ta djis pa bo sa bo bienestar ta nos prioridad. Mira aki, ta un goso no cada edicion di nobo pa mi comparti informacionnan educativo cu bo. Awe no ta un excepcion. Awe nos tin un tema un poco mas profundo, un poco mas tabú, Pero nos a tuma e kurahe trese e tema aki pasobra ta algu alarmante i ta nesesario pa nos abarká riba dje. Pero promé ku mi anunsiá òf ya, menshoná bo e tema ku nos a papia riba dje awe, mi ke gradisiu pa bo mensahenan i tambe mi ke gradisí nos patrosinadónan ku ta hasi posibel ku nos programa ta den eksistensia. Danki, danki, danki pa kontribuí ku nos i abo ku ta manda nos bo mensahenan pa nos. Mira ki un abrazote grandi grandi pa bo y tambe un saludo na tur mi hendenan aya na Hulanda cu ta sintonisa nos via di nos RTV shete. Danki pa boso sintonia. Ok, awor si mi ta bay den mi tema. E tema cu nos lo ban trata awe ta suicidio. Si, suicidio. Ora cu nos a busca informacion riba esaki, estadistica ta bisa bo den aña 2023 na Hulanda, 1862 kasonan tabata tin di suisidio. I si nos wak globalmente ta bisa bo 703 mil persona a muri debí na suisidio. Ke men e ta algu alarmante. Enton nan e pregunta ta bini, kiko ta suisidio? Ki nos por komprende? Kiko ta okashon'é? Esaki nos ta ban trata awe. Mi ta kontinuá mesora den nos versíkulo. Bo ta haña esaki den Isaías 41 versíkulo 10, lesando for di Vershon Beibel Santu. E ta bisa, No tene miedu, pasobra mi ta ku bo. No desmayá, pasobra mi ta bo Dios. Lo mi fortalesé bo, sí, lo mi yuda bo, sí, lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia. Aki Dios ta konfirmando bo ku e situashon ku bo ta den dje ei, lokual ku bo ta resando p'e, lokual ku ta preokupá bo asina tantu, Dios tine bou di kòntròl. Konfia den dje, kere den dje. Tene na su palabra, enton lo bo mira ku lo bo tin e pas meimei di e sirkunstansia, pasobra bo no tin kontrol di e sirkunstansia. Bo tin kontrol sí di bo konfiansa i dependensia den Dios meimei di e difikultat. Mi ta laga e palabranan aka atras. Nos ta bai un break i ora ku nos bini bèk, nos lo kontinuá ku nos tema, Suisidio. Kiko esaki ta? Nos ta ei bèk un djis djis pa bo sa. Suicidio ta un tema no asina profundo cu segun cu nos tabata prepara esaki tabata algo cu a toca nos mes como persona, pero manera nos a menciona hoy den introduccion e ta e ta algo cu hende no ta papia di dje pero e ta alarmante pasobra si bo wak estadistica 703 mil persona mundialmente den aña 2023 a muri dor di suisidio. I si nos wak kaso di Hulanda, 1890 a fayesé dor di suisidio. Na Kòrsou mi no a mira e estadístika di dje, sinembargo ta kosnan ku ta sosodé pero ta gewoon sifra no tin di dje. Pues e ta algu ku ta sosodé i òf e por a pasa den bo mente, pero e punto ta kiko ta hiba na esaki i kon nos por prevení. Pasobra esei ta e kos, bida ta asina bunita. I pa trata e tema aki mi tin un persona ku ya ta parti di nos kaba, kual ta psicólogo Isholèn Constancia Isholèn. Dus Isholèn eigenlijk ta bon mi, mi tin ku bisa bo. Deniska, masha danki. Danki pa invitá mi un bia mas. Bo mesa pa mi semper ta un honor di por ta ei huntu ku bo, anto tur esunnan ku ta sigui nos. Yes. No, pa mi ta un placer pa bo ta huntu ku nos mirando e temanan ku nos ta abarká aki, e temanan asina profundo i ya nan ta kontribuí na kalidat di bida Isholèn. Pues. Lo bo sigui mir'é mas bia den programa, si lo bo sigui ta mas bia huntu ku nos. I Jolene, biniendo bèk riba e tema di suisidio. Wow, bo sa Jolene, manera mi a bisa segun ku nos ta hinka e tema aki den otro, e ta un tema hopi touching. I ora ku bo wak e sifra, Jolene, wak pa ami 1890 kaso òf hendenan ku a a hasi esaki. Mi den un aña mi ta yen alarmante. No, e ta, e ta alarmante, e situacion ta alarmante, ta un situacion alarmante mundialmente. Anto tur aña diferente organisacionnan ta organisa pa misa summitsnan over di suicidio, especialmente pa evita esaki, pa duna informacion na profesionalnan, pero na na comunidadnan tambe, pasobra cada un ta di mas. Un ta dimas. Ke men un hende ku muri dor di suisidio ta dimas. Ke men di ban kòrda si ta asina tantu. Ke men di mi ta kere en bèrdat ta hopi hopi great ku bo por a trese e tema aki. Ta un tema difísil pa papia over di dje. Hende no ke papia over di dje le hopi hopi bia ta un tema tabú tambe. Paso un hende no ke papia pero nos mester por konsientisá e pueblo tokante di esaki anto pa ku e meta semper pa evitá. Anto ora ku nos Wak e parti tabú ku Isolanda bisa, tin creencia ta, ya tin creencia ku ah esaki ta hende di low class, dus hendenan ku entrada abou, hende pober, nan ta sinti ku nan bida no tin sentido, nan ta fai, nan ta kometé suisidio. Sinembargo, Isolanda, ora ku nos a wak estudionan e ta bisa bo e sifra ta mas haltu den e hendenan ku entrada haltu. E ta bisa bo 10.9% pa kada 100.000 den e entrada haltu. Anto, shonnan, ora ku bo wak e hendenan ku entrada abou e ta ménos, e ta shete punto algu pa kada 100.000. Keba bo mira e diferensha, e no ta respetá klase, ke men ta nos tur. Asta ami ku bo sinta aki, e kos ei por pasa den nos mente. E no ta mará na edat, e no ta mará, ya, segun bo a wak e estudio anto, kier men e ta algu ku nos tin ku papia riba dje. Pasá manera bo a bisa bo tin rason, suisidio no ta diskriminá, ni entre rasa, ni koló, ni sekso, ni religion, tur hende ta kore, por kore risiko òf ta por ta at risk pa kometé suisidio, òf sòri e palabra no ta bon, si ta bon kos tambe pa nos bisa, nos no ta bisa hende a kometé suisidio, e hende a muri òf hende a fayesé dor di suisidio. Hemendi ta atrobe, manera bo a bisa e no ta e no ta diskriminá, anto manera bo ta bisa bou di hendenan ku un entrada mas haltu e ta konform mas tantu, bo tin sierto edatnan ku ta gevoelig, Entre dje sinku pa 29 añ bo ta haña e ta subi mas tantu, dus mas tantu hende ta kometé suisidio, sorry, mi a bisa e bon atrobe no, e mas tantu hende ta muri dor di suisidio, e ta asina, mi ta haña, pasobra ta un kustumber ku bo tin ku bo ta bisa, anto e ta difisil pa bo hasi e switch, pero bo tin e edat i tambe nan a muri dor di suisidio, pero bou di hende hòmber na momento ku e hende hòmber yega na 40 aña bai ariba, tambe e ta subi. Anto esei nos por wou splika aki rato un bes, bo sa kiko ta e faktornan ku ta pone ku serka hende hòmber por ehèmpel e ta mas tantu, pasobra ta kòm for den mayoria di e grupo di edatnan serka hende hòmber ta mas tantu ku serka hende muhé. Esei tambe ta interesante pa nos por dialogá riba dje. Yuri, mi ta kere ta bon pa nos kuminsá splika mesora kiko nos por komprondé bou di un hende ku a muri di suisidio. Sí, suisidio ta un ta na momento ku un hende fayesé dor ku el a hasi daño na su mes òf el a hasi leshonnan na su mes, anto dor di e leshonnan ei e hende a bin fayesé. Dus ora nos papia di suisidio ya kaba nos a papia di morto, dus hende no a sobrebibí. Bo tin intento di suisidio, no ta bon pa nos ban splika un par di kos òf un par di tèrmen. Bo tin hende hende ku ta hasi un intento, ta e hende ku a purba pa e muri dor di hasi algu ku por a leshon'é di tal manera ku e por a fayesé. Un hende por tin pensamentunan suisidal sin ku e hende tin intenshon di kometé suisidio. Entonces esei tambe ta bon pa splika. Un hende, mi ke mi ta kere, mi no ta kòrda presis e e estadistikanan, pero mayoria hende, dus riba 90% di hende, na un punto di nan bida a yega i pensa, mi no ke biba mas, òf mi no tin gana di sigui biba. Entonces esei ta hopi bia e por tin nos. Diferente rason pakiko esaki por pasa, pero tur hende a yega di tin e pensamentu òf tur hende kasi a yega di tin e pensamentu. E pensamentu di mi no ke biba mas ta diferente for di hende pensa, hey, mi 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 ke mata mi kurpa òf mi ke muri. Anto esei ta un stap mas mas leu. Na momento ku e hende pensa, hey, mi ke muri, ainda bo tin un stap mas pa bai promé ku e hende yega na suisidio. E hende bisa, ok, mi ke muri, pero por ta e hende no a traha un plan. Anto na momento ku e hende traha un plan pa e bisa, no, awor sí mi ta bai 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 mata mi kurpa òf bai kometé suisidio, e ora ei bo ta haña ku e nan e peliger ta mas grandi. Anto te na e hende yega na e hende por muri dor di suisidio. Dus tin diferente ora nos papia di suisidio no ta tur hende ku tin pensamentu van ai no mi no ke biba mas ta nifiká ku mesora ai e ta bai mata su kurpa òf nan ta bisa den boki pueblo atrobe e ta bai purba mata su kurpa pero no bo tin diferente graduashon i stapnan promé ku e hende yega asina leu. Dus bo mester ta tiki tiki e ta kuminsá kana pa yega. Sí, den mayoria kaso, pero bo tin kasonan agudo tambe ku na mi duna bo un ehèmpel, un risiko, un faktor di risiko ta un hende ku a yega den problema finansiero, stel un hende a pèrdè su trabou. Uno, si e ta haña den problema finansiero grandi, anto si su trabou ta e ta nifiká p'e tur kos, e trabou ta su fuente di, komo ta bisa? Di ta ta. Di goso, alegria. Sí, pasobra ku ta kaminda ta. Estabilidat. Ke ta sinti su mes bon, kapas, ke ta sinti su mes digno komo hende, si bo a pèrdè bo trabou, bo a pèrdè tur eseinan. Anto un momento un hende asina hopi lihé ku tabata bon bon kontentu kontentu un ratu promé, na momento ku el a tende ke ta ku ya el a pèrdè su trabou, por switch anto por pensa no mi no por, kon mi ta bai hasi, kon mi ta pasa paga si paga mi hipotei, ken mi ta sin e trabou ei, anto ku hopi lihé por kana e stap ei hopi lihé. Pero den mayoria kaso bo ta mira señalnan, e hende ta kuminsá ku e pensamentu mi no ke biba mas of mi no mi no ke existi mi no ke biba no mi mi ke bai mi ke mi ke mi ke muri ah no mi ke bai hasi algu pa mi no ta na bida mas dus e ora e ta kana pero bo tin esunnan agudo pero bo tin den mayoria kaso ku e hende ta kana yega na e akto. Igor, mi ta kere ta bon pa nos ban abarká un poko mas riba e risiko faktornan. Dus kiko ta e, aunke Juliana a menshoná algun awor, esun di finansa, pero kua otro risiko faktor mas tin? Faktornan di risiko tin hopi. Nos ban kuminsá menshoná un par. Un kos ku bo ta mira hopi, bo sa den e trabou komo sikólogo, un kos ku bo ta mira ku ta, ku estudio tambe a mustra, ta ku ora un hende ta sufri di depreshon, esei ta un risiko hopi haltu. Eksperensia ta mustra bo ku tin dos momentu ku un hende ku tin depreshon, un depreshon ta kore èkstra risiko pa nan muri dor di suisidio. Unu ta ora ku e depreshon ta birando mas intenso, e doló ku e hende ta sinti, e ta parse manera mi no por karga e peso aki mas, mi no por deal ku e doló mas, dus einan e ta un einan e risiko ta haltu. Na momento ku hende bira hopi hopi depresivo, ke ta hopi pasivo, einan no tin risiko, pasobra hende no tin hopi energia. Pero na mate, segun hende ta birando bon, e ta yega na un punto ku e ta sinti mas energia, e ta sinti mas mihó, pero ainda e doló ta hopi fuerte. Enanan tambe bo tin un faktor di risiko grandi. Paso hende ta sinti manera mi no ke sigui biba den e kos aki, mi no ke, vooral si ta un hende ku tin a sufri di depreshon di hopi aña, esei ta un risiko. Otro faktornan di risiko ta trastornonan manera hendenan ku tin borderline personality disorder, Tambe ku tin serka nan tambe hopi bia bo tin e intentonan di suisidio, pero serka bor hendenan ku tin borderline personality disorder tin ora nan ta nan intentonan di di suisidio ta un gritu pa ousilio. Anto ora nan ta sinti ku hende no ta tende nan, nan por rabia, anto nan por bai hasi algu pa mustra. Dus einan tambe bo ta haña ku e risiko ta haltu. Sorry, kiko ta borderline? Personality disorder. Ta un trastorno di personalidat kaminda e hende tin, bo tin diferente síntoma. E hende uno ta hopi bia ta kana ku un bashí hopi grandi, hopi bia tin hopi síntoma di depreshon, pero e hende tin hopi problema ku serkania ku distansha for di hende. Dus ta un hende ku e ke pa hende ta hopi serka di dje, Pero ora hende ta hopi serka di dje, e ta pusha e hende afó. E hende ta tin hopi, kon ta bisa, kambio di di estado emoshonal, dus nan mood di di bo beis, e beis tambe ta kambia. Hendenan ku tin borderline personality disorder hopi bia ta kòrta kurpa, anto mayoria hende ku tin e trastorno di personalidat ei hopi bia den nan pasado, den nan niñes ta tin kosnan hopi abuso, negligensha i abuso seksual. No ta tur bia abuso seksual ta parti di dje, pero ta kosnan ku ta ku ta pone ku e hende ta desaroyá e trastorno di personalidat ei. Dus e ta un personal trastorno di personalidat ku e hende ku tene ta sufri hopi, pero e ta hopi difísil pa hendenan rondó tambe pa deal ku e persona. Si nos sigui mas faktor di di risiko pa suisidio, bo tin problema finansiero, bo por papia over di hendenan ku tin hopi preshon riba nan, hendenan ku tin tendensia di ta hopi pero hopi perfekshonista ta kore un èkstra risiko tambe. Hendenan ku tin malesa krónikonan òf un hende ku tende ku e tin un malesa terminal. Dus bo tin di hopi faktornan di risiko ku por pone problemanan relashonal tambe por pone ku hende por bira na sierto punto por bira suisidal tambe. Dus eseinan ta e faktornan di risiko. No ta tur hende, atrobe mi ta kere ta bon pa keda ripití, no ta tur hende ku pensa ku na e momento aki mi ke mata mi kurpa ta nifiká ku ta bai hasiele. Echo ta ku nunka bo no sa sigur ken si, ken no. Nos no por bisa ban, ah, esaki tin problema relashonal, el a bin asina tristu, asina desidido, anto ku e si ta bai hasié, e si no ta bai hasié. Lokual ku si nos sa ku kon nos ta deal kuné, tambe ta pone ku e hende por disidí di wanta su mes òf tòg di bai purba di kometé e akto. Kua ta e señalnan ku bo por rekonosé den un persona ku bo por determiná i bisa, ey bo sa, e hende aki wak-e, mester buska yudansa? Mester buska yudansa. Unu, mi ta kuminsá, mi ta purba bai, mi ta purba bou op, pero e promé kos, asina e persona kuminsá papia di mi no ke biba mas. Anto tin ora ta kuminsá komo joke, hasiendo weganan over di ay no yawel mihó mi muri. Si un bia e hende hasi wega asina, no ta drama, pero si e hende konstantemente kuminsá papia e ta hasi wega di e ke muri, e no ke ta na bida mas. Òf despues bo ta bai haya ku hende ta bai kuminsá bisa ku mi no por mas, mi no mi no ta sinti ku mi ta pa e mundu aki. Eseinan ta señalnan ku ku bo sa van, epa, mi tin ku wak kiko ta pasando ku e persona. Na momento ku hende kuminsá papia di ku bida a bira un peso p'e, bida ta un bida no ta dushi, e no sa e no ta pa e mundu aki. Esei tambe ta un señal. Ora ku e hende kuminsá bisa e ta un peso pa otronan, esei ta un di e señalnan mas pisá ku bo ta enanan bo sa ku mester buska yudansa pa e persona. Asina hende kuminsá bisa ku no, mi ke mata mi kurpa, te tuma e hende na serio. Mi bai bèk un tiki na hendenan ku tin e trastorno di personalidat borderline, hopi bia nan ta usa esei i no ta nan so, pasobra tin otro hende tambe ku no ku no tin e trastorno di personalidat i ku tambe por hasié, ku por ta den un momento di desesperashon bo sa bo ta usa manera awel mi ta mata mi kurpa por ta den un pleitamentu ku bo pareha òf ku ku mayor mi no sa bo por bisa mi por mata mi kurpa anto el a keda te ei. Sí, pasobra bo pus'é pa manipulá tambe, t'esei mi tabata pensa. Pero nos tin ku wak masha bon Reniska pa us'é pa manipulá pasobra e ta sosodé. Pero e problema ta bo no sa ki ora, pasobra e manipulashon hopi bia no ta no ta tur bia den may den hopi tiki kaso ta un manipulashon konsiente anto ku un idea malu. Den hopi kaso e ta un gritu pa ousilio, mi no sa kon mi por logra e kos ku mi ke aki, mi ta sinti ku si e si mi rela mi pareha kibra ku mi, mi no por biba mas, dus na mi bisa esaki pa wak si mi ta logra. Anto e ora ei bo ta haña ku kiko ta pasa, e hende ora e bisa e koi e no ta wòrdu tuma na serio. Anto asina bo ta haña ku ta tin hopi kaso ku ora ku hende tabata serio, hende no a tum'é na serio. Bo sa por ta esaki ta un tiki no gepast, pero bo sa ku bo ta kòrda ora nos tabata chikitu tabatin un un kinderliedje di un mucha hòmber chikitu, anto segun mi ta den un klas lokal, anto kada bes ta hasi wega ta bai pafó, anto tin un lobo, anto e ta bisa ese lobo, ese lobo, ese lobo. Anto ora nan bai wak lugar no tin lobo, anto dia ku e lobo a bin kila grita ese lobo, El a kome. niun hende, niun hende no a kere. Anto, pero e ora bo ta bai para pensa tambe, anto esei ta hasiel e kos mas difísil, anto peligroso, paso si bo no tuma e hende na serio, anto e ora dia ku e hende disidí, e promé stap, por ta e promé partinan, tabata un grito pa ousilio, anto e no tabata tin ègt e intenshon, intenshon, òf bo tin e ta tin intenshon si, pero bo sa tòg no definitif, anto na momento ku e disidí ku an awor si, anto hende no ta ker'é. P'esei ta importante pa tur bia ku un hende menshoná esei bai den kòmbersashon kuné. No laga e kos, no bisa manera ai bo sa mi no ta wòri ku bo, bo asuntu, buska, ora nos papia di hende ta papia ku hende ke mata su kurpa, ku hende ke kometé suisidio, buska yudansa pa e hende, buska yudansa profeshonal pa e hende, pasobra bo por salba un bida. Dus, na mi sigui bai mesora pa e otro faktornan di risiko, na momento ku e hende, stel bo a realisá ku e hende ta buskando maneranan pa mata su kurpa, pa òf pa muri dor di suisidio. Si e hende ta buskando, ey kon ta mas mihó, bo a subi riba su telefòn, bo a mira ke ta tin, el a buska e kos ey, òf el a bisa bo, e idea ta mas serio. Dus ta momento pa bo por tuma akshon mesora. Si un hende yega bisa bo, ey, ya, mi, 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 mi ta kere ku mi ta kla, mi no por mas, no manera bisa manera, ta ke ke men ku ta kla? Puntr'é, manera ta bisa dirèkt, kiko bo ke men ku bo ta kla? Anto si e no ke, e no ke, e ta manera bira bira, puntr'é, ey, bo a pensa pa mata bo kurpa? Anto pa bo por sa ku mester buska yudansa. Anto un di e otro un señal ku tambe ta hopi desisivo, si e hende kambia. Si bo ta tin un hende ku tabata un par di tempu ta papia ku mi no ke biba mas, mi no ke biba mas, e hende ta pisá di ripiente, di un dia pa otro e hende ta super kontentu, e hende a kuminsá ta manera asta mané ta hasi kosnan mané, sa mané un peso a kita fo'i dje? Oho. Wow. Esei ta un kos pa bo paga tinu pasobra e hende por ta a mak su mes su pa e ta tin e tin pas kaba ke echo ku mi ta bai hasi esaki anto tur peso e no tin un karga mas e no tin un peso di nada mas di preokupa ke mi hende wak e kambio òf e hende tabata pasá e hende tabata bai basta bon anto diripiente bam e hende ta hopi hopi down hopi teruggetrokken paga tinu mesora riba e kambionan ei eseinan ta kosnan ku por yuda sigur sigur pa bo por bisa van hepa bo por tuma akshon pa yuda e persona. Wow, mi, loke ku Shelena menshoná e ta laga mi pensa profundo vooral e parti di e kambio, pasobra por ta bo ta bo ta tuma e kos nèt positif, pasobra por ta bo ta resando pa e hende, bo ta papiando ku e hende, anto ku e hende kambia djawe pa mañan bo ta bisa, ey, bon señal loga e hende ku e un pòst di tuma despedida pa kita bista for di tur hende, p'e Pa e pa e hasi loke ke tin pensa. Dus einan mi ta bisa bèrdat bo no por bo no por mi ta yanda e palabra dus bo onderschat nan ta bisa na hulandes. Dus bo bo no por onderschat e bo bo no por bo no por. Bo tin ku tum'el na serio. Awor Isholen un kos ku tambe mi a mira den estadistika ku den e rate Isholen tambe a menshoné awor e rate di hende hòmber ta mas haltu ku hende muhé. Ki bo por splika nos esei? Sí, mi ta bay splika bo esei. Un un señal mas tambe ku mi a lubida di menshoná awoy, ku tambe ta hopi importante, si bo a ripará kende a kuminsá tuma despedida. Sea ku bai un karta di despedida òf diripiente el a bai saka tanchi ken, tio ken, opa ken, ken bai yama. Bo sa manera ku djis bai bishitá, laga nos bisa bishitá, anto e bo ta manera un tiki sospechoso ku e kos ta manera tuma despedida, Tambe ta un señal. Dus esei tambe ta un kos pa paga tinu riba dje. Pa nos bai na bo pregunta. Sí. Pero wara, wara. Promé ku nos bai na e preguntas, ora bo a bisa koi, pa nos tòg keda riba esaki, kaba nos ta bin bèk riba e pidi. Awor, Isholen, si bo a haña sa, kon deal kuné? Si bo a haña sa ku. Ke bo a not'é, bo a nota e señal, bo a mira ku e hende a kambia djawe pa mañan, òf bo a mira el a bira abou abou, Of m'a mira. Of bai un karta di despedida. Sí, m'a haña un karta of m'a nota kon des telefòn kon maneha. E kos ta pa nos ban hiba un kombersashon, promé kos, hiba un kombersashon habrí ku e persona. Un kombersashon sin husga, anto mi. Bo sa? Ora ku bo ta afó, ta hopi fásil pa mi sinta kinan bisa trankil, sin husga, sin pone preshon, pero mi sa ku si ta un hende ku bo ta stima, bo emoshon tambe ta subi, bo tambe ta manera no, e kòki no por, ke men di promé kos ku bo tin ku hasi, sinta, hala rosea, si bo no por bo so, buska un hende ku por yuda bo. Promé ku bo bai tuma e parti di bai ser ku un profeshonal, sinta ku e hende, bo ta bisa bo ke papia kuné di un kos serio, anto bo ta papia i sele tende, ma nota ku bo a bai serka tio Juan, tanchi Petra, opa Boy, kon bini? Pasobra un par di dia pasá bo tabata papia ku bo no ke biba mas. Kon bini? Si e stel e no bisa bo si, pasobra eigenlijk mi a disidí ku mi no ke biba mas, anto eri bo ta bis'é no, nos tin ku ban tuma yudansa profeshonal. Si e bisa bo e bira, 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 anto e ta manera no ta sigur, e kos ta tòg bo ta bis'é bo sa pa mas sigur mi ke bai buska yudansa profeshonal pa bo. Paso si no e un onderzoek ta mustra ku hopi bia e ta ninga e ta por rabia ku bo e por bisa un drabo bisa bo ta su asuntu no mete e por yora e por bisa bo e no ke e por bringa tegen pero hecho ta ku ora ku buska yudansa e risiko pa e pa e akto tuma luga ta baha drasticamente. Anto mi ta kere un bes aki ta bon tambe pa nos ban papia kon bo ta papia ku e persona pasobra hopi bia a forta nos por hasi awo aki mesora. Sí, sí, pasobra esei esei ta e punto pasobra tin hende akinan den nos kultura, yo sorry pa e palabra, tin ta rabia mira aki papia palabra malo koba mama bisa ey kiko kiko mira aki rabia zundra e hende of ke ta tira su su pasado den su cara. Cu ta pio bo ta haci e cos. Sí, ke men e hende ta bisa e cos pero en bes di bo baha na su ya nan ta bisa na spañol su pena baha na su nivel mi no sa mi ta mi ta perde palabra mi por splica mi mes pero en bes di bo compronde e hende tene ate koe simpatisa ku e hende dus tin empatia ku e hende awor bo ta Bo ta bo ta mira awor ku abo awor ta bira víktima di e hende, anto en bes bo yuda e hende, bo ta ser pió. Eksaktamente. Anto, bo sa, nos tin, nos por ta hopi bruto den nos manera di papia, nos intenshon hopi bia ta pa bon, pero nos manera di trese kosnan dilanti por ta hopi bruto. Anto, hopi bia un kos ku nos ta pone serka e hende ei ta e preshon. Anto, ke keremi e hende ku pensa ku mi no ke biba mas, Tin hopi preshon riba dje kaba. Anto bibia nos ta bisa ende ta bin, ende ta buska yudansa, anto nos ta ban bisa van, kon ta bisa? Nos ta bisa e hende, si pero bo kon bin bo ke hasi e kos ei, pero bo no ta pensa riba otro hende anto, òf pero bo wak e kos ta gewoon simpel, bo tin ku gewoon. Shonnan e palabra unu, bo tin ku, tin, tin ku, e hende no tin ku Net net nada. Pasobra bo bis'é e tin ku, e mester. Nunka bo no a. Semper bo ta, ya kaba bo a pone un peso èkstra grandi riba e hende. Manera Reneska bisa woi, unu, ta bon pa mustra simpatia. Djis skucha e hende, laga e hende sa ku bo a skuch'ele. Bo por asta bisa e hende, bo sa, mi ta skucha bo, mi ta tende bo, Mi ta haña difísil pa komprondé loke bo ta sinti, loke ku bo ta bisa, òf mi no ta di akuerdo ku loke bo ta bisa, pero sí, mi ta biba ku bo den lokual ku bo ta sinti. Anto laga e hende sintié skuchá. Si bo por mustra komprenshon pa e hende, esei tambe ta hopi bon. Laga e hende sintié komprondé. Si bo no por, ami ta bisa no bai no bai hasi un kos fake, no bai bisa ku mi, ey mi ta no mi ta komprondé bo, anto despues bo no ta komprondé nada. Bo por bisa bo sa. Mi ta mira ku bo tin doló, mi ta tende loke bo ta bisa, mi no por komprondé, pero sí mi t'ei pa yuda bo. Laga e hende sa ku bo t'ei p'e. Pasobra esei ya kaba ta yuda masha tantu mes pa e persona, pa e por, bo sa, pa e persona por haña un alivio. Anto t'ei p'e di bèrdat tambe, Anto t'ei p'e ta di bèrdat, sí. Pasobra hopi bia loke ku ta pasa ta ku nos ta bisa hendenan, no, mi t'ei, mi t'ei pa bo. Anto ora hende bèl, ei, mi ta sinti mi laf, mi ta. No, e e net mi ta tin ku sali awor aki hombo. E e net m'a subi kama bai dal un dutje. Ke men di sòru pa bo tei tambe pa e persona. Anto e perte periodo ku e persona ta down, ku e persona ta tin e pensamentunan ei, tin ora e ta pisá pa abo komo famia òf pa abo komo amistat òf abo pa bo komo grupo di sosten. Pero bo sosten ta hopi importante. Ke men ta importante pa bo take care di bo mes tambe. Hala rosea, anto p'esei semper ta bon pa bo tin un netwerk, mas hende ku por yuda karga, mas hende ku por yuda sostené, mas hende ku por duna e e simpatia i empatia i komprenshon pa e persona. Yes. Ishela, nos tin ku ba un break. Ora ku nos bini bèk for di e break, yo risi lo mi ke embarká nos pregunta ku nos ta tin pendiente awor, e parti di lokual ku bo ta bisa ke pa straño ke por ta, e ta mas haltu, se dice ka ta mustra ke ta mas haltu den hende hòmber ku den hende muhé. Anto e pregunta ta bin, dikon? Kon bin? Nos ta e bèk un djis, djis pa bo sa. I nos ta ban kontinuá ku nos programa, tratando e tema di suisidio, ku ta un tema hopi serio, e ta un tabú, pero e ta importante pa papia riba dje, no ta tur hende ke papia riba dje, pero e ta krusial pa elaborá riba esaki. I promé ke break nos ta papia basta amplio en kuanto kiko nos por komprondé bou di suisidio, kiko ta e faktornan di risiko pa kuné, kon manehá Ora ku bo ta mira e señalnan, nos ta papia basta amplio tokante di e señalnan. Awor, tambe nos a nota den estadístikanan ku esaki ta sosodé mas tantu serka hende hòmber kompará ku hende muhé. Pa straño ke por parse, pero e ta un realidat. Sí, den sierto gruponan di edat, esunnan parti edatnan, vooral kuarenta bai ariba, bo tin mas tantu hende hòmber ku ta muri dor di suisidio. Anto nan a a hasi hopi, ta tin tin hopi literatura over kon bin si, kon bin no. Anto un kos ku hopi hende ta di akuerdo ku otro, so tin diferensha di opinion, pero un kos ku mayoria ban bisa hendenan ku ta hasi e e onderzoeknan ta di akuerdo ku otro ta ku hopi bia serka hende hòmber, foral kuarenta plus, bo tin e parti di preshon riba e hende hòmber. Kòrda bon, hende hòmber mester presta. E mester logra. Pa e ta un hòmber, e mester por mustra ku e ta kapas. E mester por logra sierto kosnan. E tin ku karga su famia, e tin ku karga su trabou, e mester por ta bon. Un hende hòmber no tin mag, no tin espasio pa e hende hòmber ta vulnerabel, pa e hende hòmber ta swak. Anto mi ta bisa swak pasobra lokual ku nos ta yama swak hopi bia no ta swak. Un hende hòmber no por yega bisa fásil, Ey, mi ta sinti mi débil òf mi ta tristu òf mi tin ansiedat, pasobra mesora nos ta label nan komo bo no ta hòmber sufisiente. Anto tur e kosnan ei ta pone un èkstra preshon riba e hende hòmber ku ta pone ku na momento ku e hende hòmber sinti ku, ey, mi tin problema mental, pasobra mi problema mental ta kasi manera ta pa hende muhé. Ku hoben, eseinan ta ok, pero hende pa un hende emocional. hòmber, sí, Sí. hende na, sí. Ke men eri hende hòmber no, vooral no un hende hòmber grandi, adulto, no ta supose tin e sentimentonan ei òf e problemanan ei, anto eri ora ku e hòmber tin e e tin e problema mental, e tin e tristesa, e ta ka e ta sinta ku pensamentonan negativo, e no tin nunka minda pa e bai, e no tin nunka minda pa e bira. Ta tin, bo ta. Den den literatura nan ta splika di kasonan kaminda hende hòmbernan a buska yudansa, anto ku e manera ku nan a e e yudansa a reakshoná pa ku nan a pone ku tòg nan a bai e over pa purba na na kita nan bida. Ke men di e parti di hende hòmber vooral e echo ku nos ta nos tin asina tantu expectations, Expectativa, sí. Expectativanan pa nos hende hòmbernan, kuantu kos nan so tin ku hasi, Kuantu kos nan tin ku karga ku nan mester ta, bo sa, finansieramente bo mester ta fuerte, bo mester ta bon pará. Anto kiko ta pasa ora ku hende hòmber ta yega sesenta aña, ku edat di penshon ta bini, ku e no ta bai traha mas, ta kasi hopi biaha nan ta sinti manera nan balor tambe ta devaluá, ku nan no tin propósito mas, nan no tin balor mas, nan no ta e hende hòmber ku nan tabata ta ántes, esun te na kabes. Anto eseinan, tur eseinan ta faktornan di risiko ku ta hasiel e mas difísil pa hende hòmber. Un kos tambe mi a tende, ora ku nan no por ta aktivo seksualmente optimal mas. Foral bo tin abo den e grupo ku hende hòmbernan a kasa ku un hende muhé mas yòn, anto por ta nan denter den e edat mas grandi òf ya nan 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 no tin e por tin e mes un kalidat di erekshon manera nan ta mas yòn. Sí, no solamente ku nan ta kasá, mi ta kere e ta mará mas na echo ku nan a kasa ku hende mas yòn, pero si bo virilidat ta mará òf bo bo identidat i bo balor ta mará den bo virilidat, anto bo no tin bo virilidat mas, E ora ei ta manera kos ku tur kos a kambia. Ta meskos ku bo a hinka bo tur bo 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 balor den bo trabou òf den bo pareha. Dus ta unda bo balor ta sintá komo hòmber òf komo hende. Pasobra si bo hinka bo balor den, por ehèmpel, na mi ku un kos den mi kasá, ami ta tur kos pasobra mi ta kasá ku mi kasá. Na momento ku mi kasá a bisa mi òf si un dia mi kasá a bisa mi, ey no ami no ke bo mas. Mi no tin mas motibu mas pa biba. Dus esei ta den kiko bo ta hinka bo bo speransa, bo balor, bo autoestima, den kiko den kiko e ta e ta ankrá. Anto e nan mi ta bisa semper p'esei ta importante pa nos balor semper ta ankrá den Dios. Pasobra djina nos balor ta bini. Anto tur kos por pasa nos, anto nos por kue Job tambe ku a pèrdè tur kos, lèterlik tur kos, a pèrdè kas, tur su bestianan, tur su rikesa, tur su famia. Tur su yunan den un tiru. Den su yu, sí, pero su balor, tur su fe tabata ankrá den Dios. Des ami ta kere ku esei tambe ta un kos hopi importante pa ken ku ta, ken ku bo ta, unda bo balor ta ankrá, e mester ta ankrá den Señor, pasobra esei no ta move nunka. Anto casi pa contesta e pregunta otro cu mi ta bay puntra, ora cu pa bisa bo ta den e situacion con pa sali afo of con preveni, pasobra manera Richarlene a menciona den comienzo, ban bisa 95% e pensamento aki por a pasa den nos tur su mente, den cada un Kada un persona ku tin bida e por a pasa den momento sin yega tòg na e pensamentu pa kometé, dus pa hasi e akto. Pues e ora ei, manera bo a bisa no, ta bo balor ta den Dios. Pues e ora ei einan e ta bini, si bo no tin bo balor ankrá den Dios e ta difísil pa bo prevení no. E ta hasi un risiko mas grandi, siguramente ta hasi un risiko mas grandi. Ese ta e punto, kon pa prevení. Kon pa prevení. Osea, mi ta kere, bo ta, nos ta kuminsá na e kuminsamentu, ta importante pa bo tin un un bida saludabel, pa bo kuida bo salú mental. Ami ta bisa salú mental ta pa nos tur. Hende hòmber, hende muhé, mucha, hóben, hendenan di edat haltu, nos tur tin derecho di tin un bon salú mental. No neglishá bo salú mental. Si bo ta hende hòmber, bo tin mag di ta vulnerabel, bo yama hende. Den kua posishon ku bo ta, bo tin mag di ta vulnerabel, bo yama hende. No pone preshon. Hopi bia nos tin ku ban wak e preshonnan ku nos ta pone ku hopi bia no tin, no tin, no tin neses, no tin bal, no tin pakiko. Lokual ku nos a, mi kisa nos a papia promé, nos a papia ku den e grupo, òf bo a menshoné na kuminsamentu, den e grupo ku tin un status soshal mas haltu, des ku finansieramente ta mas mas mihó pará, e rate di suisidio ta mas haltu ku den esun ku ta e hendenan ku ta gana ménos sèn. Ke mende eigenlik felisidat no ta mará na loke bo tin, no ta mará na material. Anto mi ta bisa semper e nos tin. Konekshon ku otro, konekshon ku Dios na promé lugá, pero konekshon ku otro. Tur e kosnan ei ta kosnan ku bo tin un bon un band familiar, ku bo tin hende ku ta stima bo, ku por sostené bo. Tur e kosnan ei ta kosnan ku por evitá. No ta nifiká ku un hende por algu por pasa ku radikalmente òf agudo un hende por haña un pensamentu mesora mará na e idea pa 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 bai, bo sa, pa bai kaba ku su bida. Por sosodé ku hende por haña depreshon tambe. Entonces, si e hende haña depreshon, ta nifiká ku e hende tin un risiko mas haltu. Pero ta importante pa unu buska yudansa profeshonal. No keda sinta bo so ku bo so ku bo problema, ku bo sentimentunan. No ta hasi bo ménos ni mas swak si bo buska yudansa profeshonal. Anto, omgeving, hendenan, si bo sa ku tin un hende ku ta sufri di depreshon òf bo ta mira ke tin pensamentunan negativo, ta un sosten p'e i yud'é buska yudansa pasobra tur e kosnan ei ta evitá evitá ku e hende ta kana yega te einanan. Un kos tambe ku mi ta haña ta hopi interesante pa menshoná, nan a hasi un estudio, tin e Den wak si mi ta kòrda su nòmber, e brug na San Francisco, mi ta kòrda ki ami, e brug ei hopi hende buska moda di bula for di dje pa nan kaba ku nan bida. Anto nan hasi un estudio di e hendenan ku a sobrebibí, anto segun mi tabata 98 ta 95% di hendenan ku a trata di kaba ku nan bida dor di bula for di e brug ku a sobrebibí, ta bisa bo ku na e momento ku nan a stap over, nan a arepentí. Pero den nan kaso, nan ta tin un second chance. Den otro kaso no ta tin. Ke mende na momento ku e hende hasi e intento, semper e ta òf semper tin e chance ku e ta arepentí. Dus ta importante pa nos logra pa e hende no yega te na e punto ei. Anto einan ta bini e parti no Isholan di e muestra di amor. Mustra i duna amor na e hende. Anto manera Isholan a menshoná awor ei, no bati e hende. No batié ku palabra pasobra nos por ta hopi friu. Nos por ta hopi duru. Ke men vooral ora ku bo hende pèrdè trabou, por ehèmpel, anto e tabata tin un status haltu, nan ta bisa bo gewoon, tene ki gewoon awor aki bo tin ku baha gewoon for di nivel. Bo tin ku baha bo nivel di biba, bo no por biba manera bo ta ta biba, bo tin ku bah'é, pero a bo por bis'el masha fásil, baha bo nivel di biba, pero bo sa kon duru e kos ei ta? Si bo a kustumbrá ku sierto kosnan, anto awor diripiente bo ta bòltu e kos a kambia. Den situashon di covid, ora ku bo wak e statistika e rate den temporada di covid ta ta mas altu. Pero bon, loke ku nos a menshoná tabata di 2023, eh. Nos no a bai na 2020 ku 21 den den e range ei. Mas despues di 21, 21, 22 tabata tin un ègt e subida. Anto bo ta ripará ku e kasonan di depreshon a subi, ansiedat a keda subi. Ke mende e ta ta lógiko, ke mende tin mil motibu paskiko un hende por sinti ku e e bida ta duru. Awor, Ishalem, promé ku nos klausura e programa aki, nos a focus riba e parti ki en general, pero bo ta haña bo kuné tambe den puberteit. Claro. Manera Ishalem a menshoné, kon un mayor por manehá, bo por splika en korto, ora ke ta nota e señalnan ku Ishalem a menshoná aki den su yu, pasobra mi ta sinti ku ya na skol mi no ta optimal, mi no ta stimá den famia, foral den kaso di divorsio, mi tata no ta stima mi òf hendenan rondó di mi no ta stima mi, mi sa pakiko mi t'ei. Anto por tempu ku un mayor ku e ke yuda su yu, pero e no sa kon. Por ta e mucha no ke duna pa bai na buska yudansa profeshonal kompará ku un adulto. Dus kon e por manehá? Wak, un promé stap semper ta kòmbersá ku bo yu. Na momento ku un mucha bisa mi no ta stimá òf mi papa no ta stimá mi, mama no ta stimá mi, tum'é na serio. Hopi bia komo mayor mi ta mi ta eksperenshá ku un mayor ta sintié ofendí ora un mucha bis'é, ey, bo no stimá mi òf mi no ta sinti mi stimá. E mucha ta bisando ku tin algu ku e no ta hañando. Anto den mesora hopi bia nos ta ten tur tir'é mesora riba ta koe malkriá, e ta haña tur kos, pero hopi bia nos ta bisa e ta haña tur kos, material no ta tur kos. Material ta importante, pero mas importante ta amor, mas importante ta konekshon. Un mucha hóben e no tin e opshon pa bisa ku mi no ta bai buska yudansa profeshonal. Komo mayor ta bo deber, anto trobe no ku preshon, no ku ban bo ta bin awor aki. Semper den papiando ku e mucha, papiando ku e hóben, mustr'el e importansia di buska yudansa, anto ku bo por bis'é no mi ta bai ku bo. Pasobra hasiel e mas fásil pa e por yuda, pa e por yega. pa yudansa. Na momento ku bo hiba e mucha pa tuma yudansa, importante tambe pa mayornan, pasobra bia nos ta laga e mayor so ku ta envolví aden, pa mayornan tambe buska yudansa pasobra tin algu tambe kisas ku serka nan ta kòm tekòrt serka e mucha. Dus e ora tur hende mester haña yudansa. Entonces si abo tambe komo mayor tuma yudansa, esei ta un motivashon pa bo yu tambe pa e tambe aseptá yudansa. Yes. Ishalan, danki pa ta ku nos den programa un bes mas. Danki pa ta ku nos den siguiente programanan tambe. Ishalan, si un hende ke komuniká ku bo pa papia mas amplio, na ki number di telefòn nan por hasi esaki? Bon, si un hende por tuma kontakto semper ku nos na 512-0705, ta ripití, 512-0705, ta bon pa manda un app òf un mensahe, anto nos lo sowieso nos lo reakshoná. Ta bon pa bisa pa e temporadanan aki nos no ta tumando klientenan nobo, pero si nos ta tuma petishonnan di training si. Si, si nos ta sigui kuné, anto si un hende tin pregunta òf por ta djis ke un konseho, esei semper nos ta habrí p'e. Banda di esei, mi ta mi ta kera tòg tuma e oportunidat, Reniska, pa mi invitá tur profeshonal, mayornan, hendenan ku ta traha den hustisia, dosentenan di klínika, klínika, Verslavingskliniek Brasami. Nos ta bai tin un tremendo symposium titulá Geweldloos Verzet. Nos tin dos profeshonal ta bini for di Hulanda ku ta bai duna informashon tokante Geweldloos Verzet. Geweldloos Verzet ta un un método ku bo ta usa pa kon pa deal ku outoridat. Nos konosé outoridat klásiko, hopi hierargia, hopi bo sa, dominio, hopi represhon. Anto nos ta ripará ku esei ta tresiendo hopi hopi problema den edukashon, enseñansa, den ku klientenan. Anto si bo ke sa kon pa bo deal ku bo klientenan, kon pa bo deal ku bo yunan na kas, ku hóbennan, bo sa, den den zòrg, ta bon pa bo bini e simposium di Geweldloos Verzet. E ta tuma lugá dia diesshete di ougùstùs na Renaissance Hotel. Di nuebe or pa sinku or. Dus registrá si bo ke mas informashon, bo ta subi Facebook o ta bai bo ta buska Verslavingskliniek Brasami e nan tin tur informashon, tin tur e flyernan, tin asta e number ku bo por yama pa tuma informashon. Dus no pèrdè, keda no keda sin inskribí pasobra ta bai ta tremendo, ta bai ta otro feito otro. Interesante Ishelan, ke men eigenlijk yo ahorita un i tur mester por inskribí pa esaki. E no ta mará na e no ta mará na un edat, e no ta mará na nada, dus tur hende por inskribí. Tur hende por inskribí, si. Awel Isholen, danki un bes mas Ishon, nos ta kousa e programa si ta wor aki pa tune in, bo por wak e edishon aki bek riba nos pagina di YouTube djis pa bo sa. Kòrda subscribe, kòrda like, kòrda share, no tenele pa bo so, no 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 no, i riba Facebook tambe follow follow nos i laga nos sa ku bo t'ei. I nos ta ban finalisá ku e mes un versíkulo ku nos ta inisiá nos programa kuné, bo ta haña esaki den Isaías 41 dies, lesando for di vershon Beibel Santu. E ta bisa, No tene miedu, Pasobra mi ta ku bo. No desmayá, pasobra mi ta bo Dios. Lo mi fortalesé bo, sí, lo mi yuda bo, sí, lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia. Bo ta kreá pa disfrutá di bida. Bo no ta kreá pa sufri. Dios sa pakiko el a permití bo pasa den e situashon ku bo no ta komprondé. Ta pasobra bo no ta komprondé, bo tin e sintimentu ku bo ta den, pero si bo ta por a sa, anto Dios ku a duna bo bida ta bisando bo, bo ta altamente favoresé i bendishoná den dje. Kere den e palabranan ei i lo bo mira ku bo ta demasiado bendishoná pa bo keda víktima di bida. Nos ta topa n'e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa!